Neiv ei nuot adina alva, ella sa esser brina ni grischa, quei schabegia sche la neiv semischeida cun miarda, quei per exempel il cass sper via. Mo la neiv che dat frestg giu da tschiel, quella ei propi alva. Quei nuota propi logic, cunquei che neiv ei aua gelada, ed aua ei transparenta. Mo naven dall'entschatta. In radi da glisch ha en tut las colurs ch'i dat, sco in artg. Per far pli sempel reducin nus il radi da glisch sin tgietschen, verd e blau. Sch'in radi tocca ina caussa, lu vegn ina part dallas colurs reflectada, a tschella part vegn la gutida. Tge colur ch'ina caussa ha, quai ha da far cun la glisch e cugl object. Per exempel in fegl verd laguotta la colur cotschna a blaua e reflectescha il verd. Sche in object laguotta tut las colurs, lu vesin nus quel ner. E sche tut las colurs vegnan reflectadas, lu vesin nus la caussa alva. Qua san ins cumparegliar cun treis cazzolas. Las glischs cotschnas, verdas e blauas vegnan mischadadas. Aschia sedat alv. Quei ei il cass tier la neiv. La neiv consista ord milliardas da fetg pigns cristals da glatsch. Quels cristals han ins cumpiglià cun spiaghels. Els rumpan e reflecteschan la glisch en tut las colurs. Aschia sai da ch'ins vesa tut las colurs digl artg e terlischar en las scrottas da neiv sch'il sulegl dat.